Umiarsuit takornariartaatit Kommuneqarfik Sermersuumi suliffeqarfinnit aningaasarsiorfigilluarneqartut Sermersooq Business sinnerlugu misissuinermi erserpoq. Takornarialerisut, assartuisartut, pussiutillit, pisiniarfiit, neriniartarfiit eqqaavilerisullu apersorneqareernerini tamanna inerniliunneqarpoq. Nuannerpoq kisitsisit saqqummertut takullugit, taama, ja, aningaasarsiortoqartoq. Inuugujoq, sisamanngornermi januaarip 18-ianni Qanorooq, isiginnaarluarisi. 233,3 millioner koruunit, tassa Kommuneqarfik Sermersuumi suliffeqarfiit siorna piffissami januaarimiit novembarimut minnerpaamik umiarsuarnut takornariartaatinut toqqaannartumik akiligassiissutigalugit iluanaarutaat. System Konsultip nalunaarusiaani Sermersooq Business sinnerlugu suliarisimasaani tamanna saqqummersinneqarpoq. Umiarsuit takornariartaatit aatsaat taama amerlatigaat. Siorna Qanoruumi taama nutaarsiassiivugut. Taamaattumik qanoq annertutigisumik ukuninnga nunatta avataanut aningaasat akiligassanik nassiussivisi? Takornariartaatimmi makku Kommuneqarfik Sermersuup illoqarfiinut 155-eriarlutik tulassimapput. Tikittarneraniillu suliffeqarfiit 40 Nuummi, Paamiuni, Tasiilami Ittoqqortoormiunilu Kommuneqarfik Sermersuumi inuussutissalerinermut immikkoortortaqarfianit taama aperineqarput. Taakkunannga affai qisuariarsimapput kisitsisinillu tunniussillutik. Taamaammat kisitsisit taakkua saqqummersut 233 millionit immaqa oqarsinnaavoq minnerpaaffiaminiipput, soorlu ukua nalunaaruteqanngitsut eqqarsaatigaanni qanoq annertunerusinnaanera eqqarsaatigalugu. Suliffeqarfiit siorna januaarimiit novembarimut katillugit 233,3 million koruunit umiarsuarnut takornariartaatinut toqqaannartumik akiligassiissutigigaat Sermersooq Businessimit ippassaq saqqummiunneqarput. Isertitallu affaasa missaat Polar Oilimeersuusut misissuinerup takutippaa. Misissuinermi takornarialerisut, assartuisartut, pussiutillit, pisiniarfiit, neriniartarfiit eqqaavilerisullu apersorneqarsimapput. Nuannerpoq kisitsisit saqqummertut takullugit, taama, ja, aningaasarsiortoqartoq. Siornatigut aningaasanik isertitat qanoq amerlatiginersut suliffeqarfiillu sorliit aningaasarsiornersut misissorneqarnikuunngilaq. Maannakkullu misissuineq siullermeeraluartoq kingulliunngitsoq inuussutissarsiornermut pisortap oqaatigaa. Kisitsisillu paasinissaat kommunimut pingaaruteqarpoq. Tassa aalajangiisartut ulluinnarni ila politikerit. Taakku aamma paasissutissanik tunisariaqaratsigit, ila siunissami suugaluartunilluunniit ineriartornissamut atugassanik imaluunniit aalajangiussassat. Taakku eqqarsaatigalugit aamma oqarsinnaasariaqaratta takuuk pissutsit imaapput imaapput. Una ineriartortinniarparput, imatut kinguneqartarmat. Kommuni ukiunut tulliuttunut takornarialerinermut pilersaaruteqareerpoq. Kisianni taassuma iluani aamma annertusaanissamut pilersaarutit pisariaqarmata misissuineq tassunga atorneqassaaq. Soorlu Nuummi mittarfissuaq novembarimi atoqqaartinneqassaaq. Tamannalu takornariartaatit amerlinerinik kinguneqassasoq qularineqanngilaq. Piareersarfigineqalereerporli. Taamaammat taanna aallaavigalugu, okay, sunuku imaattut piareersimasariaqartut taamanissamut, taamanikkussamut aamma takornarialerisut, aammalu takornarialerisuinnaanngikkaluartut tassunga attuumassuteqarsinnaasut, qanoq piareersarnissaannut aamma pakkersuivugut. Suliffissaqartitsineq eqqarsaatigalugu umiarsuit takornariartaatit suliffinnik ataavartunik 29-nik pilersitsisimapput. Ullup ilaani suliffiusunik 27-nik aamma ukiup ilaani suliffissanik 155-inik siorna pilersitsisimallutik. KNI A/S-imi naatsorsuuserinermut pisortaasimasoq 28-eriarluni peqquserlussimasutut peqquserlullunilu allagaasiorsimasutut politiinit pasineqartoq suliffimmiillu 2021-mi upernaakkut tunuartitaasimasoq Sisimiuni Qeqqata Eqqartuussisoqarfiani maanna eqqartuunneqartussanngortinneqarpoq. Sermitsiaq AG unnerluussut aallaavigalugu taama allaaserisaqarpoq. Pisortaasimasoq 2014-imi 2021 tungaanut pinerluuteqartarsimasutut pasineqarpoq. Unnerluutigineqartup aningaasat katillugit 5,8 millionit koruuninit ikinnerunngitsunik imminut akissarsitittarsimaneranut atsiornernillu peqquserlulluni issuaasarsimasutut akiligassanillu akuerineqareersunik kisitsisaataanik allanngortitsisarsimanermut mailinillu eqqunngitsunik ingerlatitseqqiisarsimaneranut tunngavoq. KNI-mi naatsorsuuserinermut pisortaasimasup unnerluutigineqarneranut suliaq Qeqqata Eqqartuussisoqarfiani maajip ulluisa qulingat aallarnerfigalugu suliarineqassaaq. Unnerluussisussaatitaasoq Sisimiuni eqqartuussivimmit ilalerneqarpat KNI A/S-imi naatsorsuuserinermut pisortaasimasoq ukiuni sisamani pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiittussanngortinneqarsinnaavoq. Kalaallit Arsaattartut Kattuffiata KAK-p futsalimi unammersuarnerup Nordic Baltic Cupip nunatsinni pinissaa maanna sulissutigaa. Sulilu annertunerusillugu Tyskland aamma peqatiserineqarpoq. Futsalimi unammersuartarneq Nordic Cup kalaallit ukiut arlallit peqataaffigisagaat annertusillugu nunat baltiskiusut ilanngunneqarput. Nordic Baltic Cup ukiut arlallit decembarimi pisarpoq, piffissarlu unammiffiusartoq ukioq manna oktobarimi ingerlanneqarnissaa ilimanariaannaasoq KAK-mi siulittaasoq Kenneth Kleist oqarpoq. Nunat qaaqquneqartut tassaapput Danmark, Norge, Sverige, Finland, Estland, Letland, Litauen aamma Tyskland. Nunat qaaqquneqartut akissutissaat maanna KAK-mit utaqqiinnarpaat. Timersorneq sammiinnarallassavarput, tassa Issittormiut unammiuaarnerat Arctic Winter Games Alaskami Matanuska Susitnamimi marsip qulingani ingerlanneqassaaq. Nunatsinniillu Alaskamut angalanerup akisuallaarnera pissutigalugu nerrivimmi arsaartartut ukioq manna peqataatitaqassanatik nalunaaruteqarput. Ukioq kingulleq Issittormiut unammiuaarneranni nerrivimmik arsaartartut peqataapput. Ukioq mannali Arctic Winter Gamesimut peqataatitsinissaq akisuallaartoq kattuffiup siulittaasuata KNR-imut oqaatigaa. Unammisartuutigut uku angalanerat uagutsinnut akisoorujussuugamik. Naak Canadami Wood Buffalomi siorna Arctic Winter Gamesertoqarnissaanut angalanermi Air Greenland timersoqatigiit kattuffiannut pingaarnertut aningaasaliisuugaluartoq ukioq manna taama periarfissaqassanngilaq. Nerrivimmilu arsaartartunut Arctic Winter Gamesimut peqataatitsisoqassagaluarpat aningaasarpassuarnik naleqartoq Henrik Ottosenip KNR-imut oqaatigaa. Peqataatitsissagaanni halv millioningajamik akeqarami kingullermik AV-kkiortitsinerput taava aningaasaqarnittunut aqusoortitsinikuugami. Taamaasilluta siulersuisut oqaloqatigiiaarluta tamatta aalajangerparput ukioq manna AVG peqataaffigissanngikkippugut. Kalaallit nerrivimmik arsaartartut kingullermik angusarissaarluarlutik unamminerit peqataaffigisatik tamaasa kuultinnaffigigaluarpaat. Kingullermik AVG unammiuaarnermi peqataaffigisatsinnit kuultit tamarmik pissarsiarinikuugaluarpagut. Tassami unammillersinnaanera kalaallit qullasippallaalaarpoq taava pitsannerusumik Europami unammillerfigisinnaasaannik unammiuaarnissaanut aamma aaqqissuinissatsinnut ujartuisussanngornikuuvoq. Ukioq mannalu aamma volleyballertartut niviarsissat peqataassanngitsut Kalaallit Volleyballertartut Kattuffianni siulittaasup Nukannguaq Ostermannip KNR-imut paasissutigaa. Taakkua nerrivimmi arsaartartutulli peqataatitaqassagunik akisuallaarnera aamma tunngavigivaat. Angut 38-nik ukiulik ikiaroornartumik nunatsinnut angiortumik eqqusseriaraluarnermi kingorna tigusarineqarpoq. Eqqartuussisoqarfik Sermersuumi ulluni 60-ini pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiittussanngortinneqarluni erngartumik ullumi pineqaatissinneqartoq Kalaallit Nunaanni Politiit tusagassiuutinut nalunaarumminni allapput. Angut 38-nik ukiulik Danmarkimiit tikittoq Kangerlussuup mittarfiani akitsuuserisunit januaarip 16-ianni unitsinneqarpoq. Angutip timaata scannerneqarnerani timimini toqqortaqartoq paasineqarpoq. Hashi 500 grammi pineqartoq kingornatigut paasineqarpoq. Sapaatiummat Avannaata Provsteqarfiani provstinngortitsisoqareersoq. Sapaatiuppat Kujataata Provsteqarfiani provstinngortitsinissaq tullinnguuppoq. Kujataata Provsteqarfiani provstinngortussaq Joanna Platou sulinissaminut piareeqqavoq. Ja. Oqarfigilaariarlugu. Kujataata Provsteqarfiani provstinngortussaq Joanna Platou suliffigilagassamini Qaqortumi Gertrud Raschip oqaluffiani ullumi piareersaqataavoq. Soorunami pissanganarpoq taavalu aamma qanoq sulilluarnissara naatsorsuutigissavaat. Avannaata Provsteqarfiani sapaatiummat provstinngortitsisoqarpoq. Tassani Kirsten Grønvold provstinngortinneqarmat Nunatta Biskoppia Paneeraq Siegstad Munk provstinngortitsisuuvoq. Sermersuumi domprovsti tassa biskoppimut tullersortaasoq Ludvig Fleischer sapaatiuppat provstinngortitsisuusaaq. Uanga qinnuteqarfiginikuuara taanna atorfik taavalu aamma naatsorsuutigalugu neriullunga pilerigakku taavalu aamma nuannermat oqaluffimmi sulineq aamma palasitut. Aamma Maniitsup oqaluffianut. Joanna Platou 1999-imi palasitut ilinniarnini naammassigamiuk meeqqat atuarfiini suleqqaariarluni palaseqarfiit marluk palasiuffigereersimavai. Palasitut sulisarnikuuvunga Upernavimmilu Qaanaamilu, taakkua palasiuffiginikuuakka. Provstitut suliassat pingaarnerit tassaapput palaseqarfinni sulisunik nakkutilliineq aamma akisussaasuuneq. Taama sulinissaminut Joanna Platou qilanaarpoq. Maaniinnikuuvunga atuartitsillunga ajoqissanik marloriarlunga. Taava sivisujaamik marloriarlunga maani Qaqortumiinnikuuvunga ilisarisimavara taamaalillunga Qaqortoq. Aamma nunaqarfii sullittussaagakkit Kujataata provstiatut taava aamma nunaqarfiit ilaat tikinnikuuarpakka. Maani Gertrud Raschip oqaluffiani sapaatiuppat provstinngortitsisoqarnissaanut tussiutissat normui aamma piareerneqarsimapput. Suu, tassa amerlasaramik tussiutinerliuiliartoqassagaangat. Taava tassa taama amerlatigipput. Sapaatiuppamullu provstitut ivertinneqarnissaminut piareersimavoq. Tassa sapaatiuppat sila ajunngeriarpat ivertitaajumaarpunga. Qulingiluanut ivertitsineq piniarpoq, aamma qulingiluanut naalagiarnerit piniarput peqqutigalugu kunngitaarput, kunnginngortitaarmat taava sapaatip tullerii marluk qulingiluanut naalagiarsinnaagatta. Qaqortumi palasi Minik Schmidt sapaatiuppat aamma naggammik sulisussaammat Qaqortup palaseqarfiani palasitut atorfinitsisoqarnissaata tungaanut provstitut sulinermi saniatigut Joanna Platou palasitut aamma sulissaaq. Kalaallisut oqaatsigut ulluinnarsiutigalugit eqqarsaatigivallaartarunanngilarput oqaatsitta oqaasilerinermi qanoq malittarisassaqartiginersut. Oqaatsigut pillugit unnuk manna KNR aallakaatitsinngaatsiartussaavoq, siullermik Tunngutaq Larsenip 1998-imi aallakaatitassiaa qulequtaqartoq Kalaallisut oqaatsigut nalunaaqutaq qulingiluaniit aallakaatinneqassaaq. Qulip qeqqaniillu 2011-imi Katuami aallakaatinneqartartumi tamassami oqaatsigut pillugit eqqartuissaagut. Kiisalu qulinut tanneq qulingiluaniit Randi Brobergip 2004-mi aallakaatitassiaa qulequtaqartoq Kalaallisut oqaatsigut qanoq inissisimappat aallakaatinneqassalluni. Ullumikkullu sisamanngornerummat toqqaannartumik aallakaatittagaq Illeq tassuuna nalunaaqutaq arfineq-pingasut qeqqaniit aallakaatinneqassaaq. Silamulli ilimasaarut saqqummiunneqaqqaarallassalluni. Uagulli aqagu TV-kkut nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, qujavugut isiginnaarassi, unnussiorluarisi toq.